Аммаҕа улуустааҕы культура киинигэр сааскы маҥнайгы күнү көрсө сыллата тэриллэр Далбар Хотун конкурс буолла. Улуус бастыҥ мааны Далбар Хотунун талар конкурс хайдах ааспытын кэлэр сюжекка көрүн. Тохсус төгүлүн ыытыллар улуустааҕы Далбар Хотун күн күрэс сылын аайы далааһына кэнээн суолтата үрдээн, кыттааччылар да көрөөччүлэр да өттүлэртэн улахан болҕомтону ылар буолла. Күрэх сүрүн сыалынан-соругунан күн күбэйэ алаһа дьиэ хаһаайкатын суолтатын үрдэтии, сайдыылаах, сатабыллаах аныгы Далбар Хотун туһалаах идэтин, олоҕун-дьаһаҕын холобур гынан дьону-сэргэҕэ көрдөрүү буолар. Биһиги именно бу дьахталлар комитеттарын кытта биһи культура үлэһиттэрин, нэһилиэккэ олорор культура үлэһиттэрин кытта иһин бииргэ буолар. Онон буоллаҕына бу маннык балаһыанньа таҕыстар эрэ биһиэннэрэ саамай мугутаан 2013 сыллаахха 13 нэһилиэк бары кыттыбыттара. Ол оннук үрдээн баҕата бүгүн буоллаҕына 9 кыттааччы кэллэ. Онон Олох кыттыбатах һылбыт диэн суох. Бары үрдээҕин инициативалаан, бары дьиэ кэргэттэрэ, оҕолуун, уруулуун туруорунаннар. Бу күн кыттааччылар сахалыы уонна кэһээнни мааны таҥастарын, талба талааннарын, дьиэ кэргэн дьоҕурун көрдөрдүлэр итиэннэ эрдэ бэлэмнээн аҕалбыт бүлүүделэрин көрөөччүлэргэ аукционна таһаардылар. Бэйэлэрин олохторун быһа тардан кэпсииллэрэ, көрдөрөллөрө итинник арааһынай талааннарын, астарын астаан, үҥкүүлэрин көрдөрөн ырыаларын ыллаатахтарына наһаа үчүгэй буоллаа дии. Саха норуотун кэрэ аҥаара төрүт майгытын-сигилитин, олоҕун-дьаһаҕын тутулун, бары өттүнэн дэгиттэр талаанын кэрэ көстүүтүн биһиги улууспут далбар хотуттара бу дьоро киэһэ арыйан дьоҥҥо сэргээтириэрдилэр. Ирина Гольдерова, Ольга Михайлова, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма.